asieke ewo ene woda mí ɖe dzi dzi. Aŋlɔ megãwo, nɔƒe megãwo, efia ɖolawo wo etɔ si mía dzi be míanɔ mía tɔgbui gã ƒe nya dukɔ, ame yi ke nɔ ŋgɔ ɖo eƒe dukɔ yi katã le Ghana nyigba dzi fia tso ŋɔtsi anɔ yewo dzi. Ye kpe ɖe ŋunyea, wotɔ si míaƒe nyɔnu zazɛ̃ ɖeka yi ke nye Major Retired Sedziafa DSO ƒe vi be wòano mía mama gã yi ke nye ʋenya nɔvia nyɔnu alo enɔ srɔ̃ mama gã aƒuiƒui gbɔ wòanɔ eteƒe ye le nye mía ma fi. Míekpɔe be enye dɔdeasi gã aɖe na mí be míano tsitsiawo, míaɖo afɔ tsitsiawo ƒe afɔtoƒe ye nuteƒe yawo wowɔ hafi woƒe ŋkɔ li abe ƒe lɔfa ene kple vɔwo enea, míanɔ wo teƒe. Míwo hã míawɔ mía tɔ sue aɖe ne míwo hã míeyi ɖe tsitsiawo gbɔ woba hã atsi ku atsi tete. Míeda akpe na aŋlɔmegãwo, míeda akpe na lɔ̃xɔmegãwo ne edzidzɔ edzi de edzi etsi etsi em dzeside tɔxɛ ya míeda akpe na wo ɖe ta. Le míaƒe ɖoɖo dzi dzia, masɔmasɔ ɖewo va ge ɖe aŋlɔdoa me. Wònye be le wònye xona ta, mía eɖu mía ɖokui dzi, míaƒe efiatɔwo, míaƒe fiaɖulawo, ame tsitsiawo, nɔƒemegãwo, woɖu wo ɖokui dzi be Ʋunyaʋunya alo masɔmasɔ megahe ʋunyaʋunya aɖeke vɛ o. Xɔ tɔgbawo ƒoe ɖe eme ye wòwɔ na wo wòde fiato dze gato. Ya tae mi miakpɔ megba le mia ŋu. Le xemawo wɔwɔ mea, míaƒe akpa ɖekatɔwo wova kɔ mí yi ɖe yevuwo ŋu. Ale be eʋɔnu ma eno Sogakɔƒe High Court. Enya yi wokɔ ɖe mía ŋua nye woame eve. Enya gbãtɔe nye be, tɔgbui gã ʋenya gbãtɔ ezi mele esi o, menye fia wònye o. Eya ta nu ya wɔm míelea enye atudada aŋlɔdukɔ. Enya hea ewɔ ŋku. Gake wònye be egbe mee míelea, aŋlɔnyawo ɖewo va sugbɔ. Vɔ míawo míesi abe nya ene. Gake wònye be ne wotsɔ wo yi ɖe ʋɔnu alo woɖɔ nya ŋu ta, míawo míawo hã míeɖo nya ŋu. Ale be míeŋlɔ agbalẽ ɖe ʋɔnu be míawɔ emɔ dzɔdzɔe dzie míele. Nu ya wɔm míelea, míaƒe edɔdeasi wònye be míawɔe. Ta míedzi yi ge. Ke le wɔnawo dzi yia, wogawɔ agbalẽ bubu na mí be míeɖui to. Eya ta ele wɔwɔ aɖe mía ŋu. Vɔ ke ma hã, míegaɖo ke nue míewɔ koe nye be míeɖe afɔ yi ɖe ʋɔnu gã le Efi Supreme Court. Yi míekpɔ nya katã eda dzi na Supreme Court be newɔ kpome tsitotsito, ne wɔ akpɔ be amekee le mɔzɔzɔ dzi hã. Míawɔ fiahehe ɖe go le eƒe dziŋuenyi ƒe ŋkeke wuietɔ̃. Ye míewɔe vɔ, míeva yi ɖe ʋɔnunyawo dzi. Míeyi gbã woɖe nya. Míegayi vɔ woɖo ŋkeke be woatsɔ fia ame sia ame ŋlɔgbalẽ ne ʋɔnu ɖaseɖigbalẽwo katã wosɔ. Ke le ƒe dziŋɔwo ƒe ŋkeke wuietɔ̃ ye nye ŋkeke yi ke ʋɔnu gã yi ke woyɔna be Supreme Court eɖo na mí. Ɔ, mí katã míesɔ. Ame geɖe le afii wova. Nye ame yiwo ŋu wotso nya ɖo ƒe wuiade enyilia. Nye ame yi ke ele ŋgɔ, ye hã dze agbagba. Togbɔ be Mawu yɔe wòxɔ ƒe blaasieke kple vɔ hã, edze agbagba ʋu be Supreme Court a, ye Supreme Court hã menye anyigba o le dziƒoxɔ dzi. Etɔ vivivi ye wòva afi ma. Mí katã míesɔ gbɔ ye game alo xɔ eʋɔnudrɔ̃la woame atɔ̃ ye nɔ míaƒe nya dzi. Nyɔnu woame eve, ŋutsu woame etɔ̃. Wokpɔ nya me ʋuu ye wova ao. Nu yawo katã míekɔ da ɖe ʋɔnua gbɔ. Míaƒe nya ye nye dzɔdzɔe. Amen. Ta enya yawo wotsɔ ɖe mía ŋu ɖe ʋenya etɔ̃lia ɖoɖo me kple mama ʋɛ evelia ɖoɖo mea, enya ma katã enya gbegblẽ ye wote fi ɖe eme. Ke le flitete ɖe nya me ŋua, wo edo fe ne ame yawo eƒo matumatu alo ɖe afɔ gbegblẽ ɖe mía ŋu. Wodo efe no ega yeye akpe bla ega yeye akpe wuiatɔ̃ yi ke nye ga xoxoa miliɔn alafa ɖeka blaatɔ̃. Wodo fe no. Efe hã le wo ŋu wokpɔ kia ɖe. Ame yawo kɔ mi yi kɔta woawoe nye awɔmefia esrɔ̃e etɔ̃lia. Aʋadada agbesi awusu evelia kple Dan Agbodagbi amegã ɖeka yi ke be yenye zikpuitɔ na awɔmefia. Vɔ mama wɔ woawoe woawoe dzie míeʋu. Vɔ ekpe fe ŋu na alo wodo fe na. Vɔ nye ame tsitsiwo nye aɖo míekpɔ ŋkɔ ɖeka ke wokpɔ mi míeli fe o. Efe ya le wo ŋu fia. Gake míayi dzi. Nu ye medi be magatɔ asi edzi nye be, ye míeƒo mɔnukpɔkpɔ tɔxɛ ya egbea le afia. Mía aɖo ŋku edzi vie afikae mía tɔgbuiwo wotso. Míadze gɔme. Ee, ne wobe eŋeawo, fikee eŋeawo alo eŋe ŋkɔ fikee wòtso. Míatsɔe kpuie, enuŋlɔlawo ŋlɔ nu ʋu koe yi ɖe Egypt le Mesopotamia afi mawo gake míatsɔe tso Ketu. Ketu yi ke nye Yoruba du ɖeka. Ale be afi mae mía tɔgbuiwo wode dzesi tɔxɛ be afi ma ye wotso. Ke le woƒe mɔzɔzɔ mea, wova nɔ River Mɔnɔ tɔsisia to. Fi ma enye bali me hedze. Mía tɔsisie dɔ dzi na mía dzilawo ta wova nɔ fi ma. Ke ame yawo nye amewo nɔ nye fi wova wɔ wo nu kpɔ dzi ta. Ne wo yina ɖe mía dzilawo gbɔ alo mía tɔgbui kple mía mamawo gbɔ, wobe yewo yina ɖe yewo nɔviwo le ʋea me gbɔ. Vɔ fi mae eʋe ŋkɔ edo tsoe ma. Nenye be ne ku nu me ne yi ɖe Frenchawo woƒe enui dzi, ne yi ɖe Frenchawo ƒe map alo enutata tata dzia, ekpɔ ge be ele afima eʋe me. Fima ye ʋe ŋkɔ tso. Ke míede dzesi alo mía tɔgbuiwo nuŋlɔlawo wolie da ɖi be tɔgbui Ugbɔka be yenye eta ne eʋe dukɔ le. Ke tso afima ƒomea eva tsitsim ɖe edzi, eva ta kekem. Ke mama va vavam ɖe dzotsotso na ame ɖokui. Kpɔ míegasi be edutsotso woame eve, Dando kple Dugbonyigbo wova do tso ʋa. Le Dando doa, mía nɔviwo míeyɔna be Adzawo, woawo woƒe akunua woawoe tso Dando doa. Ke Dogbonyigbo yi ke nɔ aɖi alo fi yɔm wole fia be Dahome. Mía tɔgbui Demedra yi ke nye Kubɔka ƒe ŋutsuvi ye nye ame yiwo ke tso efiaɖuƒe ma. Ke efiaɖuƒe ma wònye be wotui ɖe Dogbonyigboa, fi mee Dogbo ŋkɔ edo tsoe ma. Ke le Yorubawo ƒe aʋawɔwɔ kple mía tɔgbuiwo ta, Dogbonyigbowo ƒe fiaɖuƒea eva gbã. Wòle be woagaɖe dɔ ɖe ŋu. Ke ŋuti va dzɔ le Tado ƒe fiaɖuƒea, wo hã wo tsitsim ɖe edzi. Vɔ wo nɔvi aɖewo womegadzo o, wova tso ŋɔtsi dua alo ŋɔtsi fiaɖuƒea. Vɔ ŋɔtsi kple Tadotɔwo wonye tɔgatɔliwo. Ame yi ke nɔ ŋgɔ nye Dela Atɔgble. Vɔ wonye efia gãwo yiwo ke tso ŋɔtsi dua. Ke Adela Davoe, ame yi ke dzi Adza Shimadi, yi ke wòdo adɔvia hlɔ̃, vɔ wonye fiagãwo nɔ Tado fiaɖuƒea. Ke Yaʋashi Demedra, yi ke nye dogbɔwo le Dogbonyigbo alo Adelia, wo edzo eva dze ŋɔtsiawo dzi, wova nɔ wo gbɔ le woƒe anyigba dzi. Wotso teƒe nu. Vɔ wo hã wova nɔ fi ma. Wono tɔgbigã ʋenya gbãtɔ te. Ke nyɔnuxeawo no tɔgbeawo ŋua, demedzra enɔ srɔ̃ ye nye kegbeaƒe. Ale be kegbeaƒe ma yi hã evae do ƒome kple ehlɔ̃ bubuwo. Ale be fi mee tsamawo do tsoe ma. Tsamawo, woƒe hlɔ̃tatɔwo le afi. Ale be enulélia gblɔe be, Mamagã kekle aƒea, eɖe telã bleŋua, ale be ye wòdzi aƒenu tsama. Edze aga, edze aga ta, edze aga agbɔgblɔme, edze agɔtenu, edze telã kloe. Ale be aƒenu tsama ye nye ame yi ke do tsamehlɔ̃. Ye dzi etɔ kplɔmada, edzi tsalia gbe ŋgɔ, edzi atsu tsalã, gbe nɔviwo nye atsu kple si, edzi do ʋrala, ale be mawɔ wɔwɔe nye tsamehlɔ̃. Ke le mía tɔgbuiwo ƒe ŋɔtinɔnɔ, tɔgbui ʋenya, wo hã nye atsu kple si wonye. Atsu madokui ʋenya nye ʋenya gbãtɔ. Yiƒe etsia yi nye etsi adedenyakui. Ale be nyɔnu evee le wo ŋu, mama kokoea sɔŋgoe kple mama ʋeʋeekpɔ. Ke mama kokoea sɔŋgoea ye va ɖe tadofia gã yi ke nye Adze-Ashimari ye wòdzi gonɔe me yi ke nye Srigã, Srigbãtɔ. Ke ye Adze-Ashimari ye bu zia, eva ɖe enɔvia Adelatɔgo. Ye wòdzi kokui kple abui. Kokuia ye eɖe tsatsu batemenu edo bate hɔn yi nye adelã tsa wo mama alo dada yi wo mama yi ke wodo tso abui me. Kokuia ye dzi atɔgolɔ me shimeku yi ke do like hɔn. Vɔ nenye be nèku ŋɔ nàkpɔe be mí katã dzɔdzɔme ɖeka ye ku míetso. Míeyɔ tɔgbui gã ɖeka, eyɔ mama gã woame etɔ̃. Mama gã tegbeaƒe, mama gã wuieve kɔ, mama gã kokoea sɔgbɔe. Ame yiwo katã le afisia, fi mawoe míedo tso. Tɔgbui mawo kple mama mawo me ƒome sia ame do go tso le afia. Elabe aŋlɔ ma nue de dzesi mi tɔxɛe nye be, ne woyɔ ŋkɔ wobia ge be exlɔ̃ kawoe nènye. Ne nya be yewo xlɔ̃ kɔ, ne ebe likewo o, adɔgɔlɔ me si meku. Ne ebe batawoa, wobe adelãdza alo tsatsu batemenu. Ne ebe nye tsamawoa, ke aƒenu tsa. Adzɔviawo adze asi ma ɖi gonɔe alo sriga. Toviawoa, wonye mamagã aʋuiʋuiɛ kpɔ eɖe tɔgbia kamu. Tɔgbia kamua, wo kple mamagã aʋuiʋuiɛ kpɔ. Wodzi atsu, etsu kple eti gbete. Etso edu wonɔ tso dute eke woke du ƒe dute ale be ɖevia hã eto ɖaɖa ye alafu edo du ɖevia hã. Ye mía tɔgbuiwo wova ɖɔ ŋɔ ma fia wogado hlɔ̃ bubu aɖewo ga Ekpe hlɔ̃wo nye hlɔ̃dadawo tso ʋugbe, elabe ne ƒome kekem ɖe ta alo do tsitsim kɔ, ele be dzesidodo nanɔ anyi ta ehlɔ̃wo gava. Edro hlɔ̃ yiwo katã alo ame yiwo ke tso gbeta va ɖe srɔ̃ ɖe hlɔ̃wo mea, wova nye ʋlɔwo. Ale be mama ɖewo abe eʋui ƒe me kple tɔtɔwo, eʋui ƒe mawo, hlɔ̃wo katã woli abe hlɔ̃ me wuiatɔ̃ alo me wuiade ene. Gake tɔgbuigã mawo ƒe mamagã mawo meyɔ xɔ o, wokoe ɖe ta heɖalɔ zi nenema. Ta mí katã ame ɖekawo ko míenye. Mama gã ɖekawo ƒe ʋu koe to míaƒe ʋuka me, tɔgbui gã ɖekawo ƒe ʋu koe to míaƒe ʋuka me. Eya tae tɔgbui gã tɔ ʋenya etɔ̃lia ɖoɖo kple mama gã agbogbe tɔ evelia ɖoɖo hea mía hadodo ŋutɔ abe míelé ŋku ɖe nu yawo ŋu tɔxɛ be mele be míatso kpo kple yi ɖe mía nɔnɔewo ŋu o. Ena be míeɖu mía ɖokui dzi. Míeda akpe na Mawu be tsitsiawo wonɔ ŋgɔ wonɔ mía megbe. Wowɔe wòde efiato ɖeka to. Hafi ma awu nye wozɔdɔdo ƒe enyagbɔgblɔ hea ŋua, madi be magade dzesi míaƒe mía tɔgbui kple mía mamawo ƒe mɔzɔzɔ tso ŋɔtsi va do ɖe evenyigba yi le Ghana dzi fifia. Elabe eŋuawo mawo menɔ kɔkɔm na ame geɖe o. Eva dzɔ be le ŋɔtsinɔnɔ ya yi ne mama kokoea sɔŋgoe va ɖe delã adelã tɔgbe yi ke ade asi ma ɖi dzia. Ya ya delã tɔgbe nɔ zi dzi nye ŋɔtsiawo ƒe fiagã gɔmesese. Eno dogbɔwo kple ŋɔtsiawo alo adea ŋɔtsiawo dome. Gake ɣeyiɣi ne adelã tɔgbe nava mo dzi, agɔ nava ɖu dzi, agɔkɔli nava, alo akɔli, ke nye agɔ vevi nava. Ee, egbe megava dze gbe dzi o. Nue va dzɔe nye be, nane va dzɔ gbe ɖeka, wokpe ame makumaku ƒe hlɔ̃biabia. Yi ke fia be dogbowo woƒe ame tsitsi ɖeka yi ke do go tso mama keke aƒe me. Etsi ƒome mawo yi ke nye tɔgbia aga woyi ɖe kuteƒe ko wobe dzre tso wode kɔ. Ke atsi va kpe aga dzi gake nu yi míese nye be wova gblɔ be aga ku ale be yema yia Wobe ne wɔ ma wo bu wɔn. Ke wònya be ŋɔtsi yi ke nye agɔkɔli ƒe aƒemetɔe wò ma ta. Wo ewu ŋutsotso ma wo ne ŋutsotso ma agɔkɔli wòle wɔ eto sesẽ ne yiƒe aƒemetɔ ana wo vi. Ɖe ame yi hã wobe wu ta. Ke medzidzi ɔ, agɔkɔli ƒe ŋutsi me wova kpɔe be ao aye wònye. Wògbɔ wowɔ na yewo. Vɔ ŋma na be agɔkɔli ƒe ŋu va nyona be amea ele gbagbe gake wobia yiƒe hlɔ̃. Amea meku o gake wobia hlɔ̃ nɛ, wowu ame ɖe eta. Ye nye ame makumaku ƒe hlɔ̃biabia. Ŋma ehe masɔmasɔ ŋutɔ ede dukɔwo kple ŋɔtsiawo dome. Ke nuye dzɔ nye be kpata tɔgbigã ƒe nya gbãtɔ kple yeƒe aɖaŋuɖelawo wolili tataŋ kaba. Ye wogblɔ be, E, ne woko aga, newɔ asia dogoe kaba. Kɔ wònye be yema ye wozɔna aƒelika aƒelikawoe ta aƒenu samla, e, detɔ kplɔ yi ke, e, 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 aƒenu samla yometɔ nye aga, e, kple yiƒe nɔviamewo katã, agata, agɔgblɔmɔ, agɔtenu kple delãklui. Aƒenu samla ŋutɔ via detɔ kplɔ aga kple. Evia mamlɛwo, Dorala kple wo tɔwo, wo na be wo shi woatɔ go ŋu kaba ezã kple zã ne woadzo. Vɔ wo shi ke le sisi ma mea, wohã wozɔ ʋuu etoa ʋetsoa ʋetsowo me abe ale ko míesee ene. Ye wova kpɔ nyigba gã aɖe ye wowɔ fia ale be yewoatɔ ɖe afia ye nye tsamedoa wotu. Ale be tsamedoa tutua, edo ŋgɔ na aŋlɔgã tutua ebe wotu tsamedoa gbã elabe woto agbo wozu. Ke ame mɔmlɔeawoa, tɔgbi be nyawo va ɖi be ne wowɔ yi ne woagbe ŋɔtsi eglia, nye xɔ tɔtɔ me wole ta be nyɔnuwo nono tsi kɔm ɖe glia ŋu ne woawɔ bɔ ne wonye nu kple tɔtɔ me wowɔ nu mawo vɔ ena be wova gbe gliawo ka ɖe vɔ wodzo emiesi be misego alo ŋusego ƒe ʋuɔ ye nye ʋu woƒo le zã ma katã me wònye be mía dzilawo alo mía tɔgbui kple mía mamawo ʋu ƒoƒo dɔ dzidzɔ ne wo ta. Ye nye ʋu woƒo ekɔ flu ne woƒe dzodzɔe. Tɔgbui gã Ʋenya kple yiƒe ame tsitsiawo wodzo. Ke ame yawo tsi megbea nye ʋu nua woƒo ʋua to woɖu ɣe ete megbe megbi zɔli. Vɔ eva wɔ be woƒe afɔ ɖo gatrɔ yina ɖe ŋɔti lia me ene. Yina be ne mi kplɔe ne wo mi se gbɔ ɖo sago wonɔ ʋu nɔ megbe mi megbi zɔli zɔm. Ke míesi be agadoƒe gbãtɔ hea wodro ɖo ye woto glia me doa ye nye gaƒe. Le gaƒea, tɔgbui gã ʋenya gblɔ na mía nɔviwo nye ʋedomeawo fia. Woƒe nunɔlawo abe Akoto, Misiaku, ɖi asɔ yi ke nye edziaƒe de, Kabusu. Be ne woto dziaƒo, ne wodze anyigba na wo ɖokui kɔ, woke tɔgbi ga ʋenya nu kɔ wo hu woto dziaƒo yi nye anyigba yi wolé yi ke fiaɖuɖu ɖe dzi fia. Tɔgbi wolé tso yi ma yi ke ko wo fiaɖuɖu ɖe dzi ʋu va to va do gbe na wo si. Ke wo ga so tɔgbi ga ʋenya kple ame mamlɛwo wo ga zɔ ɖe ŋgɔ. Agadoƒe evelia ya wova eɖo nye Tsevie. Kɔtevia wo nɔe vie ye se be wonɔ yi gbe hã dem. Ke wobe eva ɖo ya ɖe ya ehawo wova nɔ ŋkua ɖum. Vɔ ne mi sia wonɔ gblɔm be ayiwo pɛ, ehawo pɛ, ehawo ƒe fuɖeɖe ne ŋku mawɔ tɔgbigã kple nusi me wo ga eɖo be ele be yewoa dzo. Ke le dzodzɔ ma menye wo katãe dzo wo kple wo nɔvia ɖewo fima woli fifi le tevie doa li. Eye tsevia wotsɔ fi ma hã da vi hã dzi. Ɔ, tɔgbui la, egagblɔ be yewo nyrɔvi wo nɔe kple enɔviawo adzo fia, adoyi, asem ege, egelo, ahafia. Le mamawo hã ne wotui ɖe avea me ne woatsi anyigba na wo ɖokui. Woawo hã wode dutsotso gɔme tso keve kevea le Togo fia. Yewo fie le Ghana me fia, wodze gɔme tso Zoze ƒe nyi ave afia ɖe nyigba ave ɖe Evi vɛ do ɖe mafi ta esri alo ku nyuie yi nye ame yi ke nɔ ŋgɔgbe no dɔ ʋa. Ne ekpɔ fima wo fia esri gbãtɔ alo ku nyui ke nye esri gã. Efofɔviawo ƒe dzidzime wo sɔŋ woe fiagã fiagã wo ɖom ɖe ave nyigba mawo dzi ʋu kekekeke va do ɖe mafia. Le nuɖeli mea, míekpɔe be esui gã ŋutɔ etso mafi ye wògatɔ fɔ na enyuia tɔgbi gã ʋenya be yeava sui kpɔ. Ɣemaɣia, ʋenya etso klikɔ du ye wòtso klikɔ eva eʋe tɔxɔ yi ke woyɔyɔm be ʋeta. Tso ʋeta etui ɖe enui hã ʋugbɔŋ ye wòko ke dzi wònye ke gbadza ɖe ye wò ena ŋkɔe be kedzie eye wogazɔ ʋu wɔ ɖeka va wu. tae wogana ŋkɔe be keta. Vɔ etso ame tsitsi aɖewo yɔna be atsu glada ye wòkɔ wɔ anɔ gãtɔ eda ɖe tedzi le ketanyigba dzi. Ezɔ wòtso ʋu gã zɔ yi. Vɔ nyigba ma katã tsra ɖe eme. Wokɔ de wòkɔ de atsu glada te. Evia menya via ye wono ŋɔ le klikɔ tutuɔ mea, evia enelia, ŋutsuvi enelia yi ke woyɔna be Akɔli Akaga be yi ke me tɔgbia ɖu edu tso. Etso evia yi woyɔna be Havilui ye wògblẽ ɖe klikɔnyigba dzi ke woɖe zɔ ɖe ŋgɔ. Eye wova ɖo tegbea fia tɔgbigã ƒe nya kple eviawo kple nɔ srɔ̃wo kple wo viwo woganɔ fia. Ɔ wo wobe yemayi atsi o bena ke wova kpɔe be gbeɖeka yewo le woƒe mɔzɔzɔ me wova ɖo tegbe nyigba dzia wokpɔe be eve va yina. Ɔ va wokpɔe be eva le tɔgbigã gblɔ na eŋutimewo be ne wokplɔ ʋe ya ɖo woakpɔ be fi kee wòyina gegege ɖoa, wokplɔe ɖo ʋu wokpɔe be va yi ge ɖe akavi aɖe me. Ele ŋgɔgbe afia ko. Fi ma ye wòbe ne wowɔe kpɔe fi ma yewoate ŋu ako tsi ye wogbugbɔ va yi dze teƒe ma ɖo yi ke woyɔna be Ʋenyavudo. Mía nɔvi aɖewo tso Kugodo wole mía dome afia. Wovana ɣesiaɣi eva ekpɔ ʋenyavudo kpɔa tsi ma. Wònye be blema tsi wònye ta wokpɔe be ŋusẽ aɖe le afi ma be tsi ma yewo ne wo ʋu ƒe zãnuga yewo ƒuna ƒuna. Wo hã wole mía dome be yewoakpɔ wɔ nɛ teƒe kple asi. Woɖo be yewoava wɔ asitɔtrɔ ɖe le ɖoɖo ma nu tɔxɛ ne yewoana amewo natso yewo ɖa va nɔ kpɔm anɔ tsi ma kum wòanye dɔyɔyɔ. Anye ɖeka tanya Ke tɔgbigã ʋenya ƒe tedzinɔnɔ ye wòbe yeagaɖe zɔ ɖe ŋgɔ. Egblẽ via ŋutsu etɔ̃lia yi ke woyɔna be Kɔe menye abi o. Ekpɔe menye abi o. Yi me miɔ míedo tso. Ekpɔe menye abi o. Eteƒenɔla ye nye tɔgbui gavu atɔ̃lia. Via nye tedzi. Ke tɔgbui gã ƒe nya kpɔe be ele be yewoaga alɔe ɖe ŋu. Egblẽ kɔ menye abi o ɖe afia. Ye wozɔ wovɛ ɖo yi be yewoabe ŋuia. Egblẽ tɔgbui ado. Wo tɔgbui gã yi ke nye akɔlia ka gã ɖe woe nyigba dzi. Tɔ fima evia mɔmlɔewo agbana kple anyagi. Agbana nye ame ke tɔ ŋkɔ na fofoa eye dzrana mɔ dzi wɔ fi ya eva yina. Ɔ e wokplɔ ye tɔgbui gã ɖo eva ɖo aŋlɔgã. Tɔgbui gã wònye fiagã wònye wokɔna ɖe baka me ta enyuia viwo nɔ kɔma woawoe nye atsotso kple etsi gbedzi yi ke nye toviawo yi ke nye enɔ srɔ̃ aguguiekpɔ ƒe eviwo wole nua dɔ du fisiafi tɔgbui gã ʋena enɔ wo hã wole afima ne ekpɔ wo kɔ nɔƒeawo toviawo ƒe anyigba wo ɖa nu wo nɔviwo ma la be ɖo wo yi wo yi nya me wo kete ɖe tɔgbi na nua wo. Ke ye wo va ɖo aŋlɔ gã tɔgbi gã me ga te ŋu zɔzɔ nu ale be ɖeɖi te ŋu ɖe tsitsi ta. Egblɔ be ya ma ye ŋlɔ ye me ga te ŋu ŋgɔgbe yi ge o. Ɔ ŋkɔ ma ye va le aŋlɔ. Doa ŋu nya ŋlɔ kɔ yiƒe tokɔ doa wova tso ga kɔ da ɖe ŋu nya ŋlɔ ga. Tɔgbigã ʋenya gbãtɔ ye wò dro yɔ ga ɖe ŋlɔ gã kɔ. Eɖo yewo fiasã ɖe afima. Wònye be gbɔgbɔwo kɔ ɖe ta yi mea, tɔgbui gã ʋenya be ademaha wòdo na aŋlɔtoɔ yi woyɔna be toli alo tuli. Ele fi woyɔna be ʋɔnugã alo akɔwo ʋɔnu fifi lae. Afima ye nye tɔgbui gã ʋenya gãtɔ ƒe fiasã. Eya tae ne miekpɔea, tɔgbui gã ŋutɔ yi ƒe. afi ma. Ye wòva, ye wòmu zi kɔ woɖi le afi ma abe fiagã ene ye woɖi le afi ma. Ke evi eyi deƒe deƒe bubu kple nɔmaɖi fiwo katã. Vɔ fi mee enye wo hã wonɔ ƒe. Tɔgbui gã yewo tsi yi ke woyɔna bonya atsu kple tsi wonya be yedzɔ ɖo yoma ye nye aʋadziglã kotui. Aʋadziglã kotui ye nye aʋadada gbãtɔ na ŋlɔ. Ye nye ame yi ke ko aʋadetsi yi ke nye dogbowo ƒe aʋawɔnu. Ekplɔ tɔgbui gã ʋenya ɖo efɔ abe fiagã ene. Ta ye nye aʋadada gbãtɔ na amewo. Wonye ame yiwo ke tso atsavi doa evia tugbi mate. Edzi be wo hã wole afi ma wo wonye apasuawo. Ɔ ŋunɔ kɔkɔtɔ dzi ekpɔ kple fiatɔ gamadzi wo fiatɔwo le afia. Dzidzimeawo li nye ma. Wonye aʋadzigã kutui veviwo. Tɔgbui gã akaba. Wo tɔgbui gã yi ke nye Setsi, wòtɔ Setsi ye nye ame yi ke ʋu Kami gã ne efɔ ʋenya. Vɔ ye tso Kami tsia, vɔ nenemae Dogbɔwo ƒe chieftaincy hierarchy nɔ ye ma. Míase ŋɔ nane me vie elabe enya ma wo amewo bia zi geɖe. Wobe ʋenya atsu ʋenya atsu madokui ʋenya gbãtɔ ye tso yiƒe ŋusẽ ne yewo nyruiawovi Bonui yi ke nye Srigan. Etrɔ zu fiatɔ ya megaɖoa fia. Enya ma mele eme o. Enya yi le eme nye be Srigan Efia ƒe vie wònye. Egloe do ŋgɔ be adze asi maɖi ƒe vie. Ta efiaɖuɖu va do ʋiʋli ne wo kple wofɔviawo le Tando fiaɖuƒea me. Ke numa eva trɔ zu aʋa blibo wowɔ. Le aʋa ma wɔwɔ mea, tɔgbuigã ʋenya gbãtɔ eɖɔ amewo ɖa be ɖo vɛ kplɔe wo nyuie bia be magatsi aʋa na yewo. Kpɔ yewo vɛ ekplɔe vɛ. Ke ame yawo yi kplɔ ga ame aɖewo tsi me eku kple ame aɖewo tsi aʋa ma me. Nye akamu nya nye akamu kaka ne amewo wokana. Edze be míaƒe fia tsitsiwo le afia. Wo aɖu ŋku dzi na mi. Ale be woklo sue gã yi ke nye kponui kɔƒe. Vɔ wowɔ ye tso wo fofoa ƒe zia kɔ kpe ɖe eŋu. Ta ezi ma ye wova kɔe eda ɖe. Wònye be adelã tɔ bla ye nɔ zi dzi le ŋɔtidoa me yi ma yi. Meɖo etɔ si edzi alo meɖo ŋku dzi be na míedo ŋugbe be ŋɔtiawo kple tadɔwɔ tɔgatɔɖuiwo nye. Adelã tɔ bla kple Adze Maria nɔviwo wonye, tɔɖo nɔviwo wonye. Ta wova tsoe da ɖe wo tɔɖuia gbɔ kɔ yi dze nɔ fi ma ale be adzawo ƒe zi ma alo tando ƒe zi ma yiƒe aʋawɔnu yi hã eli. Ya ye enyina dɔdɔ wolé ɖia tsamawo tɔ do vovo vie ene adzɔviawo abe tsamawo be adelã bleŋua ya ele zi nye awɔmezi ale be adzɔviawo woƒe awɔmezia ya adelã ɖawoe yi ke nye adze asi ma kuku ya ye ya degbe yi hã ye ku kɔ toto ma woli ya ade mawo me gake ezi ma etsi ŋɔtsi le mɔzɔzɔ me ke ye wova ɖo aŋlɔnyigba dzi fi yi ke be tɔgbui gã ʋenya etso du ya vɔ ye wòva mu zia míesi be va sui ne ɖu fia. Ke esuia mete fia ɖu ge ɖe lɔ̃xoawo ƒe ezi dzi o. Ta edo eviawo be ne wovae ko yewo fofo ƒe zia tsi ŋɔtsi tsi yewo tɔ ta gbɔ. Ye ma ya va eva eva sɔ gbɔkɔli si elabe gbɔkɔli eva. Míese be atsi ɖe ɖe zia ŋua eɖe fu. Eviawo ŋutɔwo gbe. Míese be eva do nyruiawoviwo adelã kpakple atɔgbolɔme si meku o. Woawoe wòka eva yi. Evea ko woƒe dzi Enya ƒe dzia ye nye dutɔ dzi gake srɔ̃e alo konɔe yi ke fofoa nya de asi maɖia wɔwo ƒe dze nya wɔme dzi. Ta ye wokɔ fia ɖomee. Ta awɔmefia ƒe nuwɔƒe eɖoɖo kple tɔtrɔwo le vovo na dutɔ ƒe nya ƒe ɖoɖo kple yiƒe nuwɔƒewo. Amewo be Nye ʋe nya rom ɖi ke mia esui da mloa esria efia gã o nye na dɔ viawo ta nye efia gã na ŋlɔ wo nye awɔ me fia ʋe nya efia gã o nye na lɔ ƒeawo ta nye tutɔ na aŋlɔ wo. Ta miasi be. Mía ezui kɔ me gbe ƒu alo mía wɔme fia kɔ me gbe ƒu. Awɔme fia ele dzi dzi. Adzɔviawo le mía dome. Wo nya be awɔme fia le dzi dzi. Ta edzra ɖeke meli o. Mía dzila tɔxɛ ɖewo mí tɔ si dzi le afia. Wònye be masɔmasɔ ɖewo va ge ɖe mía dome. Ne míaƒe kɔmiti yiwo míedede ge tu ma, mí tɔ si wo dzi tɔxɛ abe wɔme asike. Aɖe ene. Be wɔ anye wònye be wowoe nye aŋlɔ dzila wòŋuteƒewo nye kpɔ de dzeshia wɔ ano dzi le aŋlɔ doɔ awɔ ɖɔɖɔɖo be susu be nu ya dzɔ nyitsɔ ya va yia ye va ali dom nya viwo gblɔ mele bɔ ga dzɔ zu Elabe le afi sia afia, ame tsitsi le aƒe me, eye ame tsitsi le aƒe me na mí. Vɔ ne nane dzɔ ele mía ge ɖe tsitsiwo dzi. Gake ale míeƒu du yi ɖe ʋɔnu kple tɔtɔ mawɔ. Fifia amewo be enuŋlɔlawoe nye mía tɔgbuiwo alo mía dzilawo. Ta ŋlɔwoe míenye, míenya ŋlɔ o. Ezu ŋukpenanya. Enya ya wɔ mía aƒu ɖi kɔ ɖe edzi be megadzɔ o. Ta nye gbedzanyi masi ɖe afia.